Ассаламу Ӏалайкум. Вай цхьа интересный, прикольный хӀумаш гойтур ду вай. Вирус аьлча дукха гӀазкхашна дайна, дукха громко сказано олу, цара иштта хир ду иза. Ну, вирус игрушка эр ду-кх вай цунах. Иштта хӀумаш еш гойтур ду вай шуна. Текста кхаъ йолуш яра, сан хьалхе дуьйнина, аса шуна комментарий добавить йийр ю. ХӀокхахьа. ХӀара давите хӀокху текста, ша луъург язйийр ю хӀокху кхаччалц. Например, аса, типа, прикалываться деш, через 5 минут начнётся форматирование жёсткого диска. Аьлла яздина. ХӀокхахьа вирус аьлла яздина. ХӀокхахьа оцу файлана хила лууш йолу цӀе язйийр ю. После точки txt аьлларг расширение, то есть блокнот чохь текстовый документ чу кхуьйсур ду цо, рабочий стол, мел ю рабочий стол тӀехь запустить йинехь. ТӀаккха где-то 256 всего иштта мацан ца кхуьуш. ТӀаккха папкан чохь дӀаеллехь, папкан чохь кхуьйсур ду цо. Ну, аш хӀара иштта яйина, сохранить йина, цхьана флешкан тӀе олу дӀакхоьссича, я почта чу дӀаяхьийтича, ну, дӀайиллинчунна гӀахьчул прикол ю кхара, короче, тӀаьхьа ца кхуьучун. Иштта хӀара текст ша ма яра. Файл сохранить как блокнот чохь аса комментарий чу кхуссур ю шуна хӀара текст. Цу чуьра хьа а эцна, обычный блокнот ю вай пуск чохь, все программы, стандартный чохь аьлла хуьлу шуна блокнот. И блокнот дӀа а йиллина, эцу чу хӀара текст вставить йийр ю аша. И текста файл сохранить как аьлла. ХӀокху чохь все файлы аьлла язйийр ю аша. ХӀокхахьа все файлы аьлла хӀоттийна, хӀокхахьа аса фото аьлла язйо. Фото, точка, английский маттахь bat аьлла язйо. Bat. Иштта сохранить йо вай иза. Файл хӀара ю. ХӀара запустить вайна, цо шен болх бийр бу. Вай йина йолу файл ю вай вирус аьлла. Иза оха папкан чу кхоьссина, оха папкан чохь запустить йина. Иштта файл создать йина цо, окно закрыть даллалц и файлаш хуьлу. Вай малар вирус аьлла цӀе язъеш, текстовый кхийсина цо, файл байниг дӀайиллича, вай яздина йолу текст ю. Иштта хӀумаш ду шуна. Юхал урокехь, видео тӀехь, юхал видео тӀехь кхин интересный хӀума гойту хьожур ву со. Аша лайк йилла, тӀаккха подписаться де, колокольчик тӀе таӀае, керла хӀума чу кхоьссича уведомление йогӀур ю шуна. Ларъйо аша видео.